Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg cov hmov thiab tshua, ntawm no yog Nkaj Xau rov qab tuaj ntsib nej dua. Wb tau hais los lawm hais tias tshooj YouTube no yuav tsis muaj hais xov xwm, yuav tham ntsiag lus xwb. Tab sis thaum ho muaj xov xwm tseem ceeb tsim nyog coj tuaj tham qhia rau nej sawv daws, wb yuav coj tuaj tham qhia rau nej sawv daws. Yog li no kuv thiaj li rov qab tuaj hais lus rau nej. Qhov no kuj yog los ntawm teb chaws Thaib xws li yav tas los lawm kuj tau muaj tshaj tawm hais tias nyob rau hauv Thaib teb cuaj tug kws txiav txim plaub los yog cuaj tug ntsa tswv theem siab kawg ntawm teb chaws Thaib, kuj tau muaj yawg Prayut uas yog Thaib tus thawj pwm tsav ncua ntawm nws txoj hauj lwm kom txog qhov lawv taug qab seb qhov xwm txheej pej xeem tsis txaus siab hais tias nws tau yuam nws qhov hwj chim, xws li nws tau ua tshaj li ntawm 8 xyoo uas teb chaws Thaib txoj cai tau muab hais tseg. Tsam no lawv kuj los txiav txim mas raws li xov xwm tau tshaj tawm lub 9 hli ntuj hnub tim 30 no, kuj hais tias cov kws txiav txim plaub no kuj txiav txim muab yawg Prayut rov qab los ua nws txoj hauj lwm kom mus txog rau lub 4 hli ntuj xyoo 2023 yuav los no uas yuav txog lub caij xaiv tsa. Yog hais tias yawg Prayut raug xaiv tsa tau thaum lub caij ntawd, nws muaj cai yuav ua thawj pwm tsav hauv Thaib teb mus kom txog rau xyoo 2025. Qhov no yog vim hais tias raws li cov kws txiav txim plaub ntawd tau hais hais tias yawg Prayut tsuas ua thawj pwm tsav hauv Thaib teb raws li txoj cai txij li lub 4 hli ntuj xyoo 2017 tas los no xwb, ces yog li no nws tsis tau yuam txoj cai. Mas hais txog qhov no, xov xwm kuj hais ntxiv hais tias txawm hais tias lawv muab nws rov qab los ua nws txoj hauj lwm los lub caij no mus txog rau lub 4 hli ntuj xyoo 2023 tsuas yog lub caij luv luv xwb, ces yog li no tej zaum nws yuav ua tsis tau dab tsi ntau lub caij no. Mas uas lo lus Amelikas hais tias nws tsuas yog ib tug lame duck prime minister no mas ntaus nqi hais tias nws ua ib tug thawj pwm tsav uas lub caij no ua tsis tau dab tsi ntxiv lawm. Mas qhov no xov xwm tseem tshaj tawm ntxiv hais tias tam sim no kuj tseem muaj neeg tawm tsam nrawm qhab npuas tsis txaus siab hais txog qhov kev txiav txim siab ntawm cov kws txiav plaub no. Mas yog li no sawv daws mloog seb xov xwm Thaib teb ho yuav mus li cas. Qhov xov xwm ob ntawm no yog hauv xov xwm Ukraine, mas raws li xov xwm tau tshaj tawm, yawg Anders Fogh Rasmussen uas yog tus qub thawj tswj ntawm koom haum NATO kuj tau hais tias yav tas los lawm mas teb chaws Ukraine kuj tsis kam koom nrog koom haum NATO, vim rau qhov tias lawv ntshai tsam ua li no ces ho tub qaug teb chaws Russia. Mas yog li no lawv thiaj li tsis koom, tab sis los txog rau tam sim no Russia tuaj muab tub rog tua Ukraine txawm li cas los yog li no tam sim no Ukraine txiav txim siab hais tias yuav thov koom nrog koom haum NATO. No mas yawg Anders Fogh Rasmussen kuj hais tias koom haum NATO zoo siab yuav muab Ukraine lo lus thov no coj los saib xyuas hais tias seb yuav txais teb chaws Ukraine kom sai li sai tau li cas. Txawm li cas los xij peem, yog hais tias teb chaws Ukraine muaj lub siab xav tiv thaiv tawm tsam tiv thaiv lawv lub teb chaws, tsoom teb chaws hauv koom haum NATO yuav zoo siab pab, thiab lawv tseem yuav muab cuab yeej ua rog kom txaus rau Ukraine tiv thaiv lawv lub teb chaws. Mas hais txog qhov no kuj yog ib qho xwm txheej uas sawv daws soj qab mloog. Raws li xov xwm hais teb chaws Ukraine kuj muaj peev xwm tawm tsam thiab muaj kev yeej tsam hais txog txoj kev ua tsov ua rog nrog teb chaws Russia, thiab lawv kuj muaj kev yeej tsam ntau qhov nyob rau sab hnub tuaj ntawm teb chaws Ukraine uas npuab rau teb chaws Russia. Mas qhov no kuj ua tau hais tias teb chaws Ukraine cov pej xeem muaj lub siab tawm tsam teb chaws Russia. Mas yog li no lawv zoo siab yuav txhawb nqa teb chaws Ukraine. No mas qhov txog xwm no thiaj li muab tham hais txog xwm txheej tshiab tam sim no uas nyuam qhuav tawm no, es hais txog kev kub ntxhov ntawm npluav rog ntawm teb chaws Russia thiab teb chaws Ukraine. Hais txog qhov peb ntawm no, kuj yog xov xwm nyob rau teb chaws Amelikas no, es raws li nej sawv daws tau hnov ua ntu zus hais tias cov pab pawg uas yuav los mus taug qhov xwm txheej kub ntxhov ntawm lub ib hlis ntuj hnub tim 6 xyoo 2021 tas los no, uas yog Donald Trump qhov uas nws tau swb txoj kev xaiv tsa, tab sis mas kuj ho muaj kev kub ntxhov, muaj cov neeg tau mus tawm tsam thiab tau mus tsoo tim Congress los yog tim xab phas. Mas hais txog qhov no, pab pawg los mus taug qhov xwm txheej no kuj tau npaj yuav muaj lub rooj sib tham zaum kawg rau lub cuaj hli ntuj hnub tim 28 tas los no, tab sis mas vim hais tias muaj nthwv khaub zeeg cua nag uas los raug rau xeev Florida, lawv thiaj li muab qhov kev sib tham zaum kawg no ncua. Mas tsam no kuj tsis tau paub tias seb lawv ho yuav teem lub rooj sib tham no rau thaum twg. Tej zaum ua li cas los yuav yog nyob rau hauv lub 10 hlis tam sim no, lawv yuav muaj qhov kev sib tham no ua ntej yuav muaj kev xaiv tsa nyob rau teb chaws Amelikas no thaum lub 11 hlis yuav los no. Mas yog li no qhov no hais txog kev xwm txheej kev kub ntxhov nyob rau teb chaws Amelikas no los kuj muaj. Es yog li no kuv muab cov xov xwm no coj los tham li no xwb, ua tsaug rau nej sawv daws. Vam thiab cia siab tias sawv daws yuav caum tshooj YouTube no ua ntu zus mus. Nyob zoo rau nej sawv daws.